Esto ha sido hoy, pero anoche el Partido Popular celebró a lo grande la amplia victoria lograda tanto en el Ayuntamiento de Valencia como en la Generalitat. Rita Barberá y Francisco Camps se mostraron orgullosos de los resultados y prometieron gobernar para todos, tanto para los que les han confiado su voto como para los que no. Tal y como se iban conociendo los resultados del Partido Popular en la Comunidad Valenciana, centenares de simpatizantes y militantes fueron acercándose al Salón Alameda Palace de Valencia para celebrar la victoria. La alegría se desbordó con la llegada de los candidatos Rita Barberá y Francisco Camps. Abrazos, besos, brindis. El partido celebró a lo grande la victoria. La candidata del Partido Popular a la reelección se mostró emocionada por el éxito logrado en la ciudad de Valencia. Estoy muy emocionada. Es un éxito y un triunfo rotundo. El Partido Popular ha ganado muy ampliamente las elecciones. Hemos ganado. Somos los que ha querido el pueblo valenciano. Entre vítores de simpatizantes, la alcaldesa destacó el batacazo electoral del PSPB. Quiero deciros algo por el bien de España. El PSOE se ha desplomado. El bipartidismo termina en el hemiciclo de Valencia. A pesar de haber entrado dos fuerzas más, hemos mantenido los resultados. Y eso es un éxito sin precedentes. En cuanto al número de votos y de escaños obtenidos, hemos sacado 2 veces y media más porcentaje de votos que el PSOE en el ayuntamiento. 2 veces y media. Y casi les hemos triplicado el número de escaños. Después de 20 años divinos de mi vida entregados a Valencia. Rita Barberá destacó su pasión por cada barrio de la ciudad, también por el Cabañal, donde el Partido Popular también ha ganado. En las mesas de la prolongación les hemos barrido y los valencianos de la mar tendrán su proyecto. Barberá valoró también que el Partido Popular haya conquistado comunidades como Castilla-La Mancha, Extremadura o Baleares, por lo que la dirigente popular no dudó en volver a pedir la marcha del presidente del gobierno, José Luis Rodríguez Zapatero. Fiesta para los Popiacepción en la sede de los